Je ne comprends pas. Je ne comprends plus rien. Je ne comprends pas pourquoi je vois autant de souffrance autour de moi. Je ne comprends pas pourquoi il y a tant de souffrance dans le monde. Je ne comprends pas pourquoi les enfants sont maltraités en Afrique. Je ne comprends pas pourquoi les gens en qui je tiens le plus souffrent et que je ne peux rien faire pour les aider. Je ne comprends pas pourquoi la souffrance est le meilleur maître que l'on puisse espérer. Je ne comprends pas pourquoi les hommes s'entretuent. Je ne comprends pas pourquoi les hommes sont orgueilleux. Je ne comprends pas pourquoi les hommes se souhaitent mutuellement du mal. Je ne comprends pas pourquoi il y a des guerres partout dans le monde. Je ne comprends vraiment plus rien. Les personnes, les gens, les individus, peu importe comment vous voulez les appeler, passent leur temps à se détacher, à s'éloigner, à se faire du mal, à se séparer les uns des autres. Il suffit de faire du mal à une personne pour qu'elle sorte à jamais de ta vie. Il suffit d'être imparfait pour être rejeté par tout un chacun. Il suffit d'avoir des défauts pour que les autres nous jugent. Il suffit d'être différent pour être pointé du regard et du doigt. Je ne comprends plus rien à ce monde. L'amour, l'amitié, la paix, la fidélité, ces choses n'ont plus de valeur aux yeux des hommes. La seule chose qui compte, c'est d'arriver à ses fins personnelles. L'autre nous saoule facilement parce qu'il tient à nous et qu'il nous le montre. L'autre nous fatigue juste parce qu'il nous le dit, qu'il nous dit le fond de sa pensée. On se sent facilement supérieur aux autres parce qu'on a quelque chose que les autres n'ont pas. On se sent facilement inférieur à autrui car on manque de quelque chose. Mais où va-t-on? Où allons-nous? Est-ce tout cela être un être humain? Suivre nos fins personnelles, mentir, tuer, saccager, agresser, violer, insulter, médire, est-ce cela être un être humain? Si oui, aujourd'hui, j'ai honte au plus profond de mon être d'être un être humain. Abdul Khadr Diallo.